Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, бүгүн чэппиэр, күнүс 2 час, ол аата эһиги саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа күөх экраныгар уонна Тэтим Саха радиотыгар быһа эфиринэн Time Out спортивнай биэриини көрө-истэ олороҕут. Микрофоҥҥа үгэс быһыытынан Ньукулай Бэстиинэп уонна миэхэ көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов Айдын. Дьэ доҕоттоор, бу мин иннибэр наһаа үчүгэй кубоктар тураллар. Дьэ бу Орел куоракка соторутааҕыта бу төрүт оҕунан ытыыга буолан ааспыт Россия чемпионатын уонна Россия кубогын түмүктэрин ырытыахпыт. Онно бу саха сирин охчуттара доҕоттор 120 мэтээллээх кэллилэр. Наша буолбатах да. Онон дьэ ол туһунан биһиэхэ кэпсии биэрибит бастакы чааһыгар дьэ бу саха төрүт оҕунан ытыы көрүҥүн төрүттээбит саха сирин үтүөлээх тренера Борис Борисович Олесов кэлэн олорор. Ону, ону тэҥэ дьэ бу көрбүккүт буолуо дии видео тарҕаммыта дии манна олох үчүгэйдик бу Дагестан охчутун кытта бастакы миэстэни былдьаһан финалга бэттээхэйдик ытан бастаабыт Николай Николаевич Васильев кэлэн олорор Россия чемпиона, Россия кубогын призера. Ону тэҥэ дьэ бу Россия кубогын призердара, Россия призердара Нина Владимировна Сафронова уонна Анна Андреевна Новгородова кэлэн олороллор. Бу дьэ бастакы чааспытыгар кинилэри кытта кэпсэтиэхпит, онтон дьэ бары уларыйан иһиэхтэрэ, һэ ыалдьыттарбыт. Онон дьэ бириэмэни бараабакка дьэ тылы бастаан дьэ Борис Борисовичка биэрэбит. Дьэ бастаан туран эҕэрдэлиибит. Олус үчүгэй дьэ түмүктээх кэллигит. Өтөрүнэн бу батах буолуохтаах батта дьэ бачча элбэх мэтээл. Дьэ бачча элбэх кыайыы эмискэччи биир күрэхтэһииттэн бу төрүт оҕунан ытыыга. Онон дьэ бастаан бу күрэхтэһии түмүктэрин таарыахха. Хас киһи кыттыбытай, хайдах кытынныгытый, хас мэтээл кэллэ, кимнээх бастаатыларый, кимнээх миэстэлэстэрий? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, истээччилэр. Биһи бу Орел куоракка буоларын курдук сылын аайы күрэхтэһэбит, баран бу Саҥа дьыл кэнниттэн. Ну, ити 2019 сылтан быһа инник күрэхтэһиилэр ыытыллаллар. Аан бастаан биһи бу Саха сириттэн 2019 сыллаахха бараммыт инник кыттыбыппыт, туох уһуктаах оноҕосторунан төрүт оҕунан ытыыга. Оччолорго буллаҕына туох эрэ биир эрэ көрүҥ оҕунан күрэхтэһэр этибит, периферийный ох диэн, то есть традиционный исторический оҕунан диэн. Онтон сыыйа-баайы маннык атын кылаастар эбиллэн биэрбиттэрэ. Классический бесприцельный лук, длинный английский лук диэн лонгбоу, составной лук. Вот инник эбиллэн-эбиллэн биһи була сахалар хас да сылы быһа ити биир бэйэбит эрэ көрүммүтүгэр кыттар этибит. Онтон бу дьэ быйыл былырыын былырыын быллаана классический бесприцельный диэҥҥэ кыттыбыппыт. Ол онно быллаана ким Дьяконов Александр официальнай чемпионакка чемпион чемпион России аатын үрдүк аатын сүкпүтэ уонна Россия маастарын толорбута. Вот ити улахан ситиһии. Билигин Александр Россия сборнайыгар киирэн бу билигин чемпионат Европы сылдьар. Наһаа үчүгэй дии. Онтон дьэ бу көрүҥ эмискэ баҕайы бу хаха эригэр дьэ хайынна дьэ мин аспыкка былырыын илэрээ республика чемпионаттарыгар сылдьаммын сөхтүм наһаа да элбэх киһи кыттар эбит олох этэргэ дылы боростой да дьоннор холобур хаһан да спордун дьарыктамматах дьоннор ылсан бараннар түргэн баайдык дьэ сөбүлүүллэр аны маастардарын толороллор диэн Россия миэстэлэһэр буолаллар ити түргэнник хайдыбыта тэтиннээхтик хайдыбыта төрүтэ туохханый эн санааҕар Ити мин санаабар сеннен саха киһитэ хас биирдии саха киһитэ охсааннан ытыан баҕарар эбит. Хааммытыгар баар дии. Хааммытыгар баар эбит. Сеннен холобур биһи өр кэмнэргэ биэһин сылы быһа классическай уонна кэлин булочный оҕунан эрэ ытаһыртахпыт дии. Онтон дьэ бу 2013 сылтан ылата туох Никита Юрьевич олох биһиэхэ маннык задание биэрэн төрүт бэйэҕит көрүҥҥүтүн сайыннарын диэн хайаабыта эппитэ Манчаары оонньууларыгар уже атыннык киириэхпитин наада национальный көрүҥ быһыытынан онно гынан оттон китиһинчэ 14 15 16 сыллартан ол күүскэ үлэлээммит 17 сыллаахха уже Манчаарыга бэйэбит саха төрүт оҕунан ытыы бэйэбит быраабылалаах Манчаары программатыгар киирбиппит. Онто ол киириэхпиттэн улаата инник дьоннор эбиллэн дьарыктанан тоҕусанан доступно көрүҥ буллаа дьэ ол иһин дьон ыллылар даҕаны ытан киирэн бараллар онон оттон улаханнык тэнийдэ маассабайска киирдэ билин бу оскуола оҕолоругар киирэн эрэр детсад оҕолоро ыталлар. Оннук дии. Уонна эмиэ бу хотуртааҕыта аҕайахыллааҕыта дыгын оонньуулара эмиэ киирдэ. Урут наар классикадан блочный ыталлар этэ. Дыгын оонньууларыгар бастаан туохтарын мишеннэрин киллэрбиппит, баяна бэлэх мишеннэрин. Онтон блин охтор эмиэ охтор эмиэ традиционный буолла. Оннук аха. Дьэ бу Россия чемпионатын сүрүннээн кэпсэтиэххэ, онно дьэ хайдах хатыны кими билитэн этиэххин сөбүй? Оттон Россия чемпионатыгар быйыл кырдьык улахан биһи улаханнык хитистибит, көрдөрүүбүт сыана соһуччу буолла. Туох диэхпиний, инник буолуохтаах этэ син биир. Потому что манна биһи бэйэбит дойдубутугар олох күүскэ үлэ барар, күрэхтэһии бөҕө. Холобур бу ким Александр Васильевич Наумов диэн билим эмиэ киириэҕэ, кэпсиэҕэ бэйэтин үлэтин туһунан. Инник курдук дьоннор манна бэйэлэрэ күрэхтэһии тэрийэннэр бу уһуктааҕынан ытыыга диэн элбэх баа күрэхтэһии тэрийэннэр кылааска барытыгар тэрийэннэр результат биэрдэ диэххэ наада. Уонна бэйэбит республикабытыгар официальный чемпионакка киирбиттэрэ ити көрүҥнэр. Чемпионат республики. Классический лук, блочный лук, классический бесприцельный лук, лонгбоу, уонна составной лук. Бу биэс көрүҥ ох эбиллэн биэрэн олох уже чемпионат республики быйыл декабрьга бүтүөхтээхэ буолбута. Сөп. Дьэ да, дьоро да быта киириэххэ, бириэмэбит ыгымына сибээстээн. Дьэ, Нина Владимировна Сафронова, дьэ, икки мэтээллээх олорор. Көрөн эрэ, бу кини чемпионакка даҕаны, кубокка даҕаны миэстэлэстэ. Дьэ, хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? Ону бэйэҥ туһунан кыратык кэпсээ, кылгастык. Мин буоллаҕына дьарыктаммытым сылтан эрэ отто. Дуо? Бастакыбын декабрь ыйга ааспыт сылга Сүүрбэ сыллаахха декабрьга бастакы күрэхпэр кыттыбытым. Одноклассникым Новгородов Георгий окко кыттыаххын баарбытын ыраатта, Нина давай, кэл, командаҕа киһи наада диэн выпустарынан сыл аайы күрэх тэрийэллэр, ол онно кыттыахха диэн шанс туһан диэбитигэр ох ылынан бараммын сразу же ый буолаат даҕаны күрэхтэһиигэ кыттаммыт иккис миэстэ буолбут. Оттон өтөр буолбакка уже февраль ыйга Байанай бэлэҕэ бастакы улахан күрэхпэр 500 киһилээх, 398 киһилээх күрэхтэһиигэ кыттан оттоһин орто результат оҕоһуон хаһыс эрэ буолбутум. Бастакы күрэхтэһиигэ отто 200 220 чүөчэттэн үчүгэй көрдөрүү этэ. Онтон дьэ баран испитэ, баран испитэ. Онтон Дьокуускай чемпионата буолбута. Айа Дьокуускай куорат туоҕа күрэхтэһиитэ буолбута. Манчаарыга отбор чемпионатыгар бэлэмнэнэн отборга куорат киэнигэр маайга тымныы тыаллаах, ардахтаах баҕайыга күрэхтэһэн бастаабытым. Ээ диэн. Инньэ гынаммын бастааммын Манчаары туоҕугар ээ чемпионакка кыттар чиэскэ тиксибитим. Ханна хамаандаттан? Куорат аатыттан. Ээ диэн. Хатаспын бэйэм. Куорат аатыттан онно киирэммин аны чемпионакка куорат категорияларын кэрэ аҥардар киэннэригэр кыайаммын аны Манчаарыга кыттар чиэскэ тиксибитим. Инньэ гынан хаҥа хаҕалаабытым сыл аҥаара да буолар гына Манчаарыга кытынным. 16 чүөчэттэн ахсыс миэстэ буоллум. Эмиэ куһаҕана суох көрдөрүү дии саныыбын. Уонна оттон бүгүҥҥү күҥҥэ 26 медаллаах эбиппин. Дуо, маастарын толордун сана? Суох. Толоро иликкин да? Толоро иликпин. Апрель ыйга Уус Алдаҥҥа Хоро Бэргэн күрэхтэһиитигэр КМС толорбутум. Онтон иккитэ чуть тиийбэккэ биир очконан маастарга тиийбэккэ сылдьабын. Ча биһиги эллэйбитин кытта бииргэ бааргын була дии, биир командаҕа да? Аха. Ээ, биһи эллэйбит эмиэ режиссербут эмиэ бу икки сыллааҕыта дуу хас сыллааҕыта дуу хаҕалаан баран эмиэ эн Манчаарыга куора хамаанда куора хамаанда киирбитэ маастарын толо республика чемпиона буолбута бэйэбит тосойду Манчаарыга иккис буолбута аны бастыыспыта дии ол иһин көрдүбүт бу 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 көрүҥү ылыстаххытына бии хааммытыгар баар бэйэтэ тиийэн кэлэр онон булана хаҕалыыр хаһан да хойут буолбатах доҕоттор ол мин биир хаастаахпын чуотун хаастаахпын о хаһан да спордун дьарыктамматаҕым дии диэн кириэс турарман хаҕалаатыгыт даҕаны холобура биир биир сылынан хитиһии кэлэн сөп Хаамын сүрүнэ диэн утумнаахты дьарытыныха наада батта. Дьэрэ өссө биир дьоруойбут олох эдэргэр куйаар хитимин бараабыт манна Николай Николаевич Васильев кэлэн олорор Россия чемпиона доҕоттор дьэрэ киниэхэ тылы биэриэххэ аха чугас оҕостор аха дьэ хааңыттан дьартынаҕаный бэйэн хаттаһа дьаҕаный мин. Чурапчы улууһугар төрөөбүтүм, атаакытта иитиллии туохта үөскээбит оҕо саам ааспыт сирэ Бүлүү. Оҕунан дьарыктаммытым 2017 сылтан тараатта. Уонча сыл буолбут. Блок ох сааҕа Россия спорт кандидаппын. Манна хас сыллаахха өссө хайааппын өйдөөбөт эбиппин, толорбуппун. Аҕа эригэр толорбут. Уонна 2025 сыл бүтүүтүгэр мастер хаҕа эрин спорду мастерын нуорматын толортум атаагытта тугун ыла иликпин. Удостоверениетын. Өйүн ылаан. Өйүн ылаан диэтилэр. Быһа киргэттилэр. Өйүн баяна белаҕа булуохтаах, бэстээххэ, Нижний Бэстээххэ олонно барыахтаахпыт. Ото дьарыктаммытым ырааппыт буолуота ситиһии иһин элбэх атах медаль штукатын аахтахха где-то үс сүүстэн тахха Тыы, ол опыттаах киһи дьэрбит. Дьарыктаммытым ырааттаҕа дии. Орел куоракка иккис баран кэлиим. Уонна мин бесприцельный класс дивизион лонгбоу диэн длинный лук диэҥҥэ кыттан кэлбитим. Онно эр дьоннор биэс этибит, дьахталлар түөттэр этэ дуу. Аа түөттэр этэ. Онно таһаам үчүгэй көрдөрүүлээх Уус Алдантан Аммосова Сусанна ол туохха кылааска кини кубокка бастаата уонна чемпионакка бастаата. Бүгүн оттон биллэр бисинэн кэлбэтэ кыайан. Ото мин була кубокка үһүс уонна чемпионакка бастаатым. Темирзаев Магомед Дариф диэн дагестанец уол туох эбит. Чемпион мира Туо? буолбут эбит. А, между кандидат туох была? МСМК. Норуоттар класстаах спортмастер. Кореяҕа 25 сылга бастаабыт эбит. Абытайдаах киси буолла дии онно. Онно ити хайдара эн хайдара ымыр дыгынан көрбөккө хайдара опыттааҕын биллэрэ дии. Олох инник тэн кисиэ киһи долгуйан алар булла. Батта опыт опытын тайдаҕа дии. Ото жарык даҕаны үчүгэй уонна күн күн эмиэ хайаан биэрдэ. Табыллан биэрдэ диэххэ. Ото уопсайынан мин бэйэм көрүүм истиим тугунан буоллаҕына хахаларга күн өтө бэйэм көрүүнэн истииминэн ох саата биир күн табыллыан наада очоҕуна дьэ результат кэлэр. Аҕаларга ол баар эбит диэн этэ. Дьэ наһаа үчүгэй. Өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Олох бэккэ олох саха чиэһин саха норуотун чиэһин көмүскээн кэллилэр. Дьэ да доҕоттор, манна эмиэ биһиги өр сылларга эмиэ бииргэ үлэлэһэр киһибит Алмаз кредит сервис тутаах үлэһитэ. Маннар олору кыттыы ханаабатаҕым да. Анна Андреевна Новгородова дьэ бэйэн туһунан кэпсэ. Бу иннэ спордунан дьарыктана сылдьыбытын да. Хоо улаханнык маннык таһымҥа тиийбэтэх буоллаҕым дии. Урут ытыкраһдьан сүүрүк этим, чараас инник туохтарга кыттар этим, оттон эдэр сылдьан бары да спортсмен буоллахтара дии. Бэйэм буоллаҕына ити мен Нина курдук 2024 сыл бүтэһигэр сэтинньигэ кэлбиппит. Кэргэмминээн иккиэн Чулуу диэн кулуупка дьарыктанабыт. Тренербыт Максим Васильевич Кудрин диэн. Киниэхэ кэлэн дьэ бастаан эмиэ ытан көрөн, эмиэ ол выпустарга кыттан, улам-улам ылларан, олох азарпытыгар киирэн билин күн айһыдьабыт. Киэһэ оҕоту быраҕа-быраҕа дьарыкка барабыт. Аны буллаана киһи вообще туох умсугуйан дьарыктанар үчүгэй баайбыт. Ыллаттаран хаалан. Аһыллаттаран хаалаҕын уонна доступный бу Борис Борисович эппитин курдук холобура биһиэхэ аҥардас бу куораппытыгар сыалы үс маҕаһыын баар. Атын куораттарга вообще биир да маҕаһыын суох эбит. Барытын хакастаан иин ылаллар эбит. Онон ити ити маҕаһыыннар бааллара, элбэх кулууп баара эмиэ бу сайдыыга эмиэ олук уурар буоллаа дии. А так бэйэм буоллаҕына ол биир сыл курдук традиционнай таһаджыбытым. Онтон бу ааспыт сыл бу ахсынньытыгар тренерим арай биир үтүө күн кэлбиппэр составной лук биэрдэ. Манан ытан көрөрө диэн. Онтон оттум арай табыллар курдук онтон аны кэлэр нэдиэлэтигэр бу Александр Васильевич ыытар күрэхтэһиитигэр бараммын бастаабытым. Онтон балтараа нэдиэлэ буолан баран бу Борис Борисович эмиэ кэпсээбит чемпионатыгар тиийбитим. Онно бу көрүҥ аан бастакытын киирбитэ составной диэн. Онно үһүс миэстэ буолбутум. Ол кэнниттэн хайдах эрэ табыллыыһы холонон көрөрүм дуу диэммин, хотя хаҥа саҕалаатаҕым дии олох. Онно Орел куоракка барарга быһаарыммытым. Оннуттан онно тиийэн баран ити кубокка үһүс миэстэ буолбутум. Чемпионакка хомойуох иһин, хотя квалификациятыгар үчүгэйдик ыппытым эрээри спарриҥҥа оттон туспа опыт наада. Онон дэлби көрөн-истэн, бу опыттаах ытааччыларбытын кытта алтыһан, элбэҕи биллим-көрдүм. Инник кырдьар олус интэриэһинэй уонна оттон туһалаах эбит. Киһи ото сайдар, сайдыыта түргэтиэн сөп эбит. Дьэ наһаа үчүгэй дии. Көрдүгүт да бу баара суоҕа оттон 2 сыл анараа түөр. хагалаабыт дьоннор де билигин холобура Россия призердара, Россия кубогын призердара буолар дьаллар, Россия чемпионнар. Онон дьэ кыдьык төрүт ох күүскэ хайынна, ол кыдьык бу аспакка бэҕэ маһыҥа бар хадьыппыт дии, ох маһыҥыгар. Эри бүппүт бар диэбиттэрэ хаан тиийэппит ылбыттар охсубуттар. Аны билигин туох Борис Борисович эрийдэхпит билэр дии. Аны ньэмэрин олоруппут, буларга наһаа эрийдэ. Онон олох туталаан бис оны билин туох дии. Туох паар спартакиадаларга баты киирдэ дии. Бу трудовой коллективтер оны булана конкуренция бары атлааллар, бары бэлэмнэллэр, ол иһин таһам үрдэ алла. Били күн аайы дьартаматаххына этэргэ кыайарга устук. Дии. Ото иһи хаста дьартанаҕатый холобура? Мен холобур биэстэ. Дьиэлэҕэ дии. Күн аайы аха. Итан по будням была дии. Хасырда по 3 часа в день. Күҥҥэ үстүү час. Николай Николаевич, хаста дьар? Буланата туох. Оҕунан бардына табын улейн дьарык тим бир наада улейн. Блок холуурата балахана дьарыктаныаххын наада. Традиционка була эмиэ дьарыктаныаххын наада. Кыылбыпы була эмиэ дьарыктаныаххын наада. Неделяҕа бириэмэ бар буоллаҕына күн аайы да барыахпын сөп. Ээ, Ата бэйэн ханна үллигини билин? Билин чопка үлэлиит. Ээ, чопка. Эн ханна үллигини? Мин буллаана домохозяйка. Ээ, дьэ. Аха тайынын билэбит. А так бу спорт көрүҥэ кыдьык олох частай тугу ирдиир дьарыгы. Холобура биир-икки неделя мин былырыын холобура саас Калининградка бараалбытым сэ. Онтон кэлэн бара таарыгым быты бары табыллыбат. Олох киһи умнан кэбиһэрэбит, ол иһин олох тута сылдьыахтааххын дьарыккын ыһыктыбакка уонна били улахан холобура тохтобул игин уже туһата суох буолар. Ол кэнниттэн хомуллан хаҥаттан дьарыктанар курдук буолаҕын. Оннук эбит. Ол иһин биһи була бу хүлбэ хүлбэ диска болар быһаах күрэх тиһибит ти спартакиада. Ону булана Эллэ Иванов этер. Дьэ бу Сергучев Дима дьартамматаххына туотоох диэн. Ол охто ыл диэн олох бэйэн хаччыгар ыл дьартанар буллаххына ылсан туран дьартана. Кимтэн уласса кимиэхэ да эрэммэккэ диэн. Кимтэн улассыбакка бэйэн ылаҥҥын дьарыктан диэн. Дьартамматын да хотторобут диэн. Командана кисип. Ох ылынна даҕаны салгыы уже дьарыктанан киирэн барар булаа дии. Дьарыкка сылдьыы, күрэххэ кытты, инник элбээн иһэллэр. Биһиэхэ уонна күрэхтэрбит ый аайы буолаллар. Кыччаабыта ый аайы. Ыйга хастыы да буолар. Ыйга хастыы да буолар. Ону буоллаҕына ол классическайынан күрэхпит чугаһаатаҕына онно бэлэмнэнэбит. Традиционнай буолла онно бэлэмнэнэбит. Уһуктаахха Наумов күрэҕэ буоллаҕына онно бэлэмнэнэбит. Аны билин бала-бала уларыйан иһэр дии холобура помещение хайдах эрэ таһырдьа хаска эрэ таҕатаҕа ини кэпсээр эбэ халта. Билигин сүһүрбэкки миэтэрэ диэн хайаҕын. Холобур биһи ити маассабаһы маннык хайаарыбыт быраабылабыт бастаан туох то турааһына оҕата. Кэлбит дьон бары икки күнү быһа ытан баан бараллар этэ. Ону уопсай очкону ылбыттарынан онон таһарар. Билигин былаана уже спорт көрүҥэ буоларын быһыытынан билигин уже туорааһыннаах буолуохтаах. Холобур, бастакы күн квалификация, онтон хасыныгар уже маннык сири көрсөһөҥҥө эн уже 32 иһэр киирдэххинэ бидде. Биддерэ дии. Дальше. Потому что там, блин, этэргэ дылы эти участникпыт элбээтэ, дьарыктанааччы киһи, ону холобур бараларын хайыы ыртахпытына кидик бүппэппит. Классикта курдук чанай хайыгитти. Чемпионат курдук. Нам нам улууһугар буолбута же урукку брааларынан күрэхтэһии почти оны түүн икки ылыппыттар. Хылалаах оҕус дии. Наһаа элбэх Ол иһин билигин Билин метребит хас буоллай? Холо дьиэ иһигэр хай? Дьиэ иһигэр 22 метр оҥордубут. Тоҕо диэтэххэ ити улуустарга холобур билиҥҥи заллар 22-ни эрэ биэрэллэр. Холобур, урут 25-ке ытар буоллаҕына, холобур 25 метрени булар ыарахан эбит. Бастанан баха этигэр. Улин ортотунан тиббикки. Таһаджа антон? Таһаджа буоллаҕына дьахталлар 30 метр буолар, дьээдьэлэр эр дьоннор 35 метр буолар. 35 метр дии. Аны бу барыта арахсар эбит дии. Бэһэ ыларым бу хүлбэ биэстээх, хүлбэ үстээх, 33-тээх, 35-тээх диye. Оны этэлбэтте бу Дима ылаара дьан. Бу хүлбэ хастараллахпына таһаджа туһата охчилет. Ол иһин 35 таһалабын дии. Онун булан таһаджа тарбар Онун булан исие киирдэххэ дьэ киһи хайаан иһэр эбит онно. Онно билигин очкотун эмиэ уларытабыт. Холобур, урут куобахпыт биир очко этэ, куспут икки очко этэ, киин үс очко этэ дии. Билигин буллаҕына куобах түөрт очко буолар, кус сэттэ очко, кииҥҥит 10 очко. Ээ, наһаа үчүгэй. Дьэрэ доҕоттор, билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн аны. Атын дьоруойдар бу киирэллэр. Элбэх металлаах дьоннор бааллар, кыйыылаах хотуулаах. Дьэ, онон барыларын хытыдыахпытын баарабыт, бириэмэбит ыгым, онон дьэ кэтэһин, били сотору кэминэн көрсүөхпүт. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, биэриибит салҕанар доҕоттор. Бүгүн оҕунан ытыы спордун төрүт оҕунан ытыы спордун туһунан кэпсэтэбит. Аны манна дьэ өссө эбии дьоруойдар бу киирдилэр. Ол курдук бастан туран дьэ Сардана Жиркова бу Орел куоракка Россия чемпионатыгар Россия кубогар бу хамаанданы хамаанда представителэ этэ. Оннуттан Сардана клуб дии халайааччыта сөп. Оннуттан манна Россия призердара кэлэн олороллор. Александр Андросов уонна Екатерина Плотникова. Үтүө күнүнэн. Дьэ, тылы Сардаанаҕа биэриэххэ, тоҕо диэтэр кини хамаанданы сүрүннээн илдьэ сырытта, уопсайынан дьэ күрэхтэһии түмүгүн хайдах ыналыыгыный, уопсайынан төһө уопсайынан тэрээһиннээхтик аастай уонна оттон кими бэлиэтээн этиэххин сөбүй? Үтүгүнэн, оттон биһиги буллаана Саха сириттэн именно бесприцельный класска төрдүн аҕыс киһи буолан сырыттыбыт. Онно буллаҕына бу Борис Борисович перечисляйдаабыта түөрт класс баар. Онно буллаҕына саха сириттэн биир көрүҥҥэ үстэн аҕыйах киһи суох этэ. Билэтим этэ. Ол иннинэ былырыын оттон сылларга бэлиэтиир буоллаххына оттон класска барытыгар суох этибит. Ону били дьоннор спортсменнар тиийэннэр сахалар өссө элбээннэр биһиэхэ шанс хаалларбаккалар барытыгар кэлбиттэр дииллэр. Оттон үчүгэй баайтык бары түмсэн биир курдук хамаанда курдук сырыттыбыт. Оттон формабытын бэлиэтимэтэ бу кэтэн олороллор. Формалаах тиэмит олох ыраахтан көстөр. Үчүгэй баай этэ. Холобура щитка буллаҕына хайаан да саха баар. Аны киирэн ыталларыгар көстөр. Үчүгэй баайтык көстөр этэ. Оннуттан аан бастаан кубокпыт ааспыта. Кубокка 10 медаль, чемпионакка эмиэ 10 медаль ылбыппыт. Сүрбэ, уопсайа сүрбэ медаль. Онтон Онтон эһиилги туохпутун уже былаанныы сылдьабыт. Орелга барыыбытын эмиэ олох өссө күүскэ бэлэмнэнэн, өссө элбэх буолан барыахпыт диэн былааннаахпыт, сыаллаахпыт, соруктаахпыт. Онтон туохтууллар аһа элбэх киһи хахалар ынырыктык элбээбиккит туох То киһи истэригэр үчүгэй баай уопсайынан нара тиийэн хартахпытына. Сардаана бэйэн клубтааххын, дьэ клубун туһунан кыра кэпсээ. Төһө элбэх киһи дьарыктанарый? Миэхэ буллаана 29 киһи сурулла сылдьар. А так постоянно дьарыктанааччылар 15 киһи бааллар. Постоянно күн аайы кэлэллэр. Дьарыктанабыт. Биһиги улаана икки буолабыт. Тренербит Даяна Васильевна Даяна Ивановна Васильева диэн иккис тренердаахпын. Икки буолан үчүгэй баайдык үлэлии сылдьабыт. Агату тугугар базатыгар манежка барбыт. Онно буллаҕына үчүгэй баайы тон сатаһан үлэлии сылдьабыт диэххэ наада. Студеннары дьарыктыыбын, оннуттан тастан баҕалаах дьону эмиэ дьарыктыыбын. Билигин оружейка оҥоһуннубут үчүгэй баай олох специальнай охтору холобура атын туохтар кулууптар били постоянно хомуна маннык хайыы дьаллар хэп онтон неудобный буоллаа дьэ дьиҥинэн постоянно дьарыктана дьон оху хомуйан баран көннөрү ууран кээһэр үчүгэй баай буолуо диэн онтон кэпсэтэн баар оҥорбуппут онтукабытын оннуттан аныыскы бу уже бу өрөбүллэргэ күрэхтэһиибитигэр күүскэ бэлэмнэнэ сылдьабыт байанай бэлэҕэ улахан биир хаамы биһирэнэр күрэхтэһии Бары дьон кэтэһэр күрэхтиит. Дьон дьэ ону ми кэтээн көрүөхпүт, ырдатыахпыт. Дьэ да Александр Андросов кытылы биэрэбит. Россия призера диэтэхпинэ оттон хыспаппын. Россия бу мэтээлин кэтэ олорор дии. Наша буолбатахта. Төрүт оҕунан дьарыктанан кини Россия призера буолла. Дьэ бэйэн туна кэпсээ. Хантан төрүттээххини урут туунан дьарыктана сылдьыбыккыный? Таатта Баайаҕатыттан төрүттээхпин бэйэм. Аха. Байаҕан тайда. Урут оттон улаханнык спордунан оннук утумнаан дьарыктамматаҕым диэххэ наада. Бу кэнники хайда эрэ иллэҥ бириэмэлэнэн да хайаан да чэ дьарыктаныахха тугунан эрэ дьарыктаныахха наада диэн толкуйдаабытым ону ити табаарыһым Дьяконов Александр тугунан көҕүлээһининэн кинини көрөбүн буо постоянно тугун иһин статуска иһин таһаарар буллаа дии ону көрөн мин ымсыыран мин эмиэ ытан көрөрүм дуу диэммин былырыын хүббэ биэс сылга ити от ыйыттан от ыйыттан ытан аҕалаабытым онно. Ханнык оҕолобун индин хөбөлөппүтүм аны ол длинный лук. Хыл аңара буупатта. Хыл аңара булла дьарыктаммытым. Оннуттан кых баарынан залларга баран дьарыктанабын эмиэ бэйэм дьиэбэр, үлэбэр иһин быыс буллум да ытаһдьабын. Оннук ото киһи ылларар эбит туохха интириэһинэй баайы күрэхтэһиитэйин элбэҕэ туга туох баай киһиэхэ хайыыр Интерес үскүр интерес үскүр Наһаа үчүгэй Олоҕун кырдьык араас краскалан оонньоон биэрэ. Холо күн аайы үлэ дьиэ үлэ дьиэ батта буолартаха Ол дьарыктан хаалба буллаҕына бастаан билбэппин була ол оҕо хайдах тутары хайыыр ди ютубка кыратык көрөн бараммын тиийэн ытылаан көрдүм тэһин табыллар эбиттим был онна эди туохха бэргэҥҥэ 3D диэн көрүҥ бар ди э туох кыыллар туохтарын ытылын макеттарын ытылыгын онно тиийэн бороболы тиийбитим атын тренировка кэмигэр тиийбитим ол Сашаны кытта бастыбытым анны тиийэн охпун көрдөрбүппэр ама хайда маннык оҕунан ытаан диир база индияни башы бэфин буллаажы бу кып кып кыра базалаабыт он он төт тоқастахан тымыдыр эс маннык булуохтаах диэн онно дьэ көрдөрөннөр онтон хин көннөрөн хайаан билигин уже хин нар үчүй нормально Исиэ киирдэх ымпыга чымпыга элбэҕэ бити. Дьэрэ Екатерина Плотникова биһиэхэ Россия иккис миэстэлээх доҕоттор. Дьэрэ бэйэн тугунан эмэ кэпсээ, хантан төрүттээххиний, тугунан дьарыктанаҕыный? Мин Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан суола мэлдьэхтэн төрүттээхпин Майаҕа олоробун. Ээ диэ. Бу нина ханнык көрүҥүнэн дьарыктанар этигини осунан спорка сыһыаннаатыҥ? Оо, олох спорка олох Идэн тугуй билин тугу билигини? Домохозяйка. Ээ, дьиэҕэ олороҥҥун. Хантан билэҥҥин, бу хантан истэҥҥин бу оҕонон оҕо тыытынан дьарыктанарга сананнын? Хатан эрэ били YouTube көрө сатаммын Манчаары оонньууларын көрбүтүм бастаан. Ол онно хадара ымсыыран Хороонум айда дии. Аразы түргэн-түргэнник хомунаккын залга тиийбитим. Онно тиийэммин ыйыталаспытым хайдах киһи Улата бу аспыт сайын дии. Ол мени үһүс сылым буолла. Э, үһүс сылын аа. Оннуттан Маргарита Захарова диэн тренердаанан тренердаахпын. Киниэхэ тиийэммин хүбэлэтэн. Майаҕа да? Майаҕа. Ээ. Хаам улахан этиилэрин ханныктары республика иһигэр? Республика иһигэр оттон Манчаарыга былырыын буолбут Манчаары. Тааттаҕа. Аха, Тааттаҕа. Үһүс миэстэ буолбутум. Ээ, улахан этиилээбиккин аха. Оттон бу Орелга баран иккис. Наһаа үчүгэй дии. Онон кырдьык үс сыл иһигэр дии улахан көрдөрүү. Манчаарыга миэстэлэр тоҕо дьэ конкуренция наһаа улахан. Хахайрыгар дии. Аҥардас хахайрыгар миэстэлэһэр да туох буолла дии улахан этии. Онтон били Россияҕа миэстэлэстэ. Россияҕа кыттыыга хайдах гыналыгыный? Үчүгэй. Киһи хайыан сөп эбит. Кыттан сөп эбит. Оча маастаргын толордун? Кымыс толорбут. Кымыс дии. Өсө маастаргын толороргор эмиэ туох хыл хорук турунаан була. Хас очко тиийбэккэ дьари? Онтон Манчаарыга толорбутум. Кымыспын онно алта очко тиийбэтэҕэ. Ээ, дьэ дьэ чугаһаппыккын ээ. Сотору толоруон диэн эрэнэбит. Дьэрэ, уонна хаста дьарытынаҕа дии, холобура? Эн хаста дьарытынаҕын нэдиэлэҕэ? Отон дьиҥэ күн аайы хайыыбыт дьарыктыыллар. Онно би сололоох буоллахпына, быс буллахпына барабын. Александр төһө элбэхтэ дьарыктанаҕыный? Ты мен эмиэ быс буллахпына диэбит Специально залга нэдиэлэҕэ иккитэ буллун. Онно ол быһыгар почти күн аайы атабын. Ханна дьарыктанаҕыный? Күн аайы үлэбэр, дьиэбэр ханна табылларынан аттым. Ханна үлэлиигин билигин? Сылаас буоллаҕына мин туох үлэлиибин мед складка үлэлиибин. Туох бэйэм ахачы буллаам дии. Онно онно ол бириэмэлэннэхпинэ туох мишень туруоран бараммын онно Склад иһигэр дии. Иһдьинэн хайдах табылларынан. Сөп сөп. Наһаа интэриэһинэй дии. Бу холобура хаан да спордунан дьарыктамматах дьоннор ылсаннар бу күрэхтиини көрөн дьэ утумнаахтык дьарыктанан хаалан Россия призера буола улааталлар. Наһаа үчүгэй дии. Онтон Борис Борисович эйиэхэ була ойуур дьон клубтааххын ону эмиэ ирдэтэрэ. Элбэх киһи эмиэ интриигирэ булу. Оттон билигин бу Дьокуускай куоракка аҕыс клуб бар. Үлэлии сылдьар. Аан бастакы клуб Чолбон диэн клубу арыйбыппыт. Онтон икки сыл курдук үлэлэтэн бараммын. бу ойууру арыйбытым. Билин иккис клуб да. Ойуур клуб оттон отучча киһилээх киэһэ аҕыстан уоҥҥа ыла дьарыктанабыт. Туймаада стадионугар дьарыктана сылдьыбыппыт. Онтон быйыл былаана проспект Ленина 43 дробь 1 онно уруккута Спарта залыгар блин онно киирэммит дьарыктана сылдьабыт үлэлии сылдьабыт. То күн аайы дьон эбиллэн иһэр үчүгэй хаҥа дьоннор кэлэллэр семьяннан кэлэллэр вот киэһэ түтүөр кэлэллэр дьарыктаналлар үчүгэй Наачуй уонна интриэгииллэр мен 100% билэбин уонна туох диэн бу биэриини көрөн бараннар бу хаха эриттэн ким эрэ дьэ оҕунан ытан саҕалыыр эбиппин диэн санааҕа кэлиэхтээх дии. Аны булан кинилэргэ өйдөтөн этиэххэ дии. Бу буланы ох араастарын Дьэ ким кэпсиирий? Дьэ маҕаһыыннаах киһи сардааны. Ох ханнык ханнык араастааҕы уонна хыналара хайдах буоларый? Ону кэпсэтэхпинэ иһин хайыахтара, уоттаныахтара инде буолар. Сорохтор пенсияларыттан кырыйан диэн курдук. Онтон самай традиционнай охпут бу баянай бэлэҕин ытар, фигуркаларын ытар ох полностью комплект ылар буллахына 25 тыһынчаҕа. Оны оҕоһор тиийэ защитатыгар оххо тиийэ барытын спокойно ылыахха сөп. Мин булааны бэйэм улуу охчут диэн маҕаһыыҥҥа үлэлиибин. Алексей Алексеевич Милютин арыйбыт кини булаана блочнай оҕунан ытыыга спорт маастара. Кини маҕаһыыныгар биһи Даяна Винокурова ити чемпионат России блочнай оххо үс миэстэ буолбут кыыстыын иккиэн үлэлиибит, атыыһыттыбыт. Онтон күн аайы кэлэллэр, олох сиргэ диэриттэн олорор да бокуой суох буолар. Кэлэннэр ох ылаллар. Аны бүтэн хаалар туохтаах. Бүттэҕинэн кэлэн бараннар тэһи бу бэһэ кэлэһэ Бэһэ кэлэн бүтэн аабыт хомойон аабыл. Онну курдук буолар. Хибилин баар этэ бытта иннилер. Тон успейдаабаты хада кыныхыны диэн. Онотон кэллэхитинэ туох араас ох баарын тугун барытын шөбааты баһааран биэрэхпит. Отто осая түөт көрүҥ ох баар. Классический бесприцельный эти бесприцельный класстар хэп. Онтон олимпийскай видтер булан блочная классика эмиэ баар. Мин бэлиэтээн этиэм этэ ити классическай блочнай окко буллаҕына тон үчүгэйдик дьарыктаныахын баҕарабыл сүүсчэнэн тыһыынча наада инвентарьгар холобура онтон традиционнай оҕунан доступнай сыаната удамыр буолан элбээтилэр диэхпин баҕарабын бу Аны чэпчэки ыһыналаах охтор ми бааллар дии араны Казахстантан, Турцияттан дии. Турецкайдары тылыбыт, монгольскайдары тон араас ох барыта бар. Ол ортотунан хас буолар? 11 да? Ортотунан 15 курдук буолар. Ох сыаната 19 буллаан эмиэ араастаах. Бес мөһөхтөн хааланан биттинча тиийэ. Ону бартын талан хайаан быһаран Бу Россия призердері туох охтоохтор эбит. Дьэ Александр туох охтоохун хантал букын туох фирмата Мен мен бастакы охпун буллаҕына ити Алексей Милютин маҕаһыын талбытым. Онтон ол табаарыһым сөбүлээбитигэр араас онно маҕаһыыҥҥа ойон тиийдэм дьэ. Тиийэн бараммын миэхэ именно маннык лонгбоу наада диэбитим. Аны биир эрэ баар этэ. Хыната хасыдай? Хүрбэт этэ. Үчүгэй диэ. Асна аснаан. Аха. Үчү үчү гынан баран хайдах эрэ туга кини заводской булла дии. Били ручной им буолбутах ол иһин хайда эрэ олоророр хайдах эрэ диэммит. Дьэ бу чемпионат республикатан бараммын охпун охпун уларытыахпын надо буолаах дии санаабытым. Илиинэн оҥор оҥолук. Авито Авито көрөлөрөммун оробуну биир оҕо булан будум. Онно ханна эрэ Подмосковье ханна эрэ ханнык эрэ тетя атылыыр этэ. Ол быраатын оҕун. Ону хаска ылбыкыный? Ону уонча тыһыынча Ээ, олох үчүгэй дии, чэпчэкиэ. Аны онтугайым кириэһэй оҕун мээнэ маһар кэллээ дии. Ыыппыттара бу Орелга барыахтаахпын. Январь бүтэһигэр Орелга барыахтаахпын. Хаҥа дьыл бырааһынньыктарыгар дьиэбэр олороммун ол булабын. Төрдүс чыһылаҕа ол тетябын кытта кэпсэтэммин сразу сдэккэ дьон туттар хасын диибин. Ижжэбин диир туттарда аны сдэктарым манна сыан соһон чэ уонча күнү баайынан кэбитэ. Аны кыйан уже эччилэр кыах хуох дии санаабытым бастаан. Урукку охпун илдьэ барарым дуу дии санаабытым онтон аҕыйах күн ытан бараммын ити Александр Васильевич күрэхтэһиитигэр баран ытан көрбүтүм. Вообще ох халлааны да хайа этим. Үөрниэн наада эбит. Табыллы ох дии санаабытым онтон хин хайаан Местестään. Күн айы ытан ытан хин киһи үөрэнэн киирэн барабын. Дьэрэ Екатерина туох охтооххунуй? Дьэрэ интэриэһинэй эмиэ. Мене Этох традиционный ох. Турецко-крымский диэн. Кинини Михаил Атосовичтан ылбытым. Аан бастаан хаҕалыырбар. Хына тахасатай? Билиҥҥээҥи дьаһдьабын сүппүччэ тыынча. Көрдүгүт ити наһаа оннук этэргэ ылы сүүһүнэн тыһыынча буолбатах этэргэ ылы ыллыгыт та үйэ тоҕор идьэ дьаапылаа Онон балана элбэх киһиттэн ыйытылаһаан хорохтоку хөп түбэһэр хөп түбэспэт охтор бааллар была хорохто кытаанах баа буолаллар дии ону бэйэн күскэр бэйэн илиигэр бэйэн туоххар дии уҥуоххар хөп түбэһэр оҕолу хорохто уһун баай буолаллар дии ол холо интернетинэн ыллахана баар уппуһун ох кали бэйэ-бэйэҕитээр үрдүк диэбит дии ону барытын кээмэйдээн көрөн ытан көрөн баран ылыаххытын наада булла онон бу Борис Борисович кэми таххахытын хөп кини эмиэ эйиэхэ эмиэ баар дии ойуур клубка Онон дьэ этэргэ дылы хананныгыт даҕаны, ылыстыгыт даҕаны оттон манна атылыыр дьоннор элбэхтэр. Холоро ойуур да баар, хардаана да маҕаһыын бар, кулууптан ылыаххытын сөп. Онон дьэ хайаабаккыт. Ону билэр да киһи дьартынар да дьонтон ыйдаххытына бары билэллэр булар. Сөп, күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр билигин булан биэриибит үһүс түһүмэҕэ буолар, хэп. Ол онно дьэ өссө эбии үс дьоруойбут киириэҕэ, онон хана дараатыман Билигин реклама кэнниттэн холбонуохпут. Угуйу. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө-истэ олороҕут. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Олус элбэх ыйытыы киирэ турар. Гынан ол эрээри биһиги ыалдьыттарбыт олус элбэхтэр, барыларын хаҥардаатыбыт. Онон былаана ылбаппыт. Телефоннары олох телефоммут оргуйа олорор. Бары ыйытаарылар. Дьарыктанаарга гыммыттар буолар элбэх киһи. Бүгүн буллаана биһиги төрүт оҕунан ытыы спордун туһунан кэпсэтэ-ипсэтэ олоробут. Манна биһиэхэ өссө эбии дьэ бу Орелга ыытыллыбыт Россия чемпионатын дьоруойдара кэллилэр. Ол курдук дьэ Россия чемпионатын иккис миэстэлээхтэрэ доҕоттор. Үрүҥ көмүс призердара Владислав Ушницкай уонна Марианна Кусатова кэлэн олороллор. Хэп уонна то бу төрүт ох көрүҥүн эмиэ биир көҕүлээччи, тэрийээччи бу республика чемпионатын үрүҥ көмүс призера Александр Васильевич Наумов кэлэн олороллор. Дьэ, Александр Васильевичка тылы биэриэххэ, кини булана сүрдээх элбэх күрэхтэһиилэри тэрийэр, бу выпустарынан дии. Ону кэпсээрэ төһө элбэх күрэхтэһиилэр буолалларый, уосанан бу төрүт ох хайдытын туһунан. Саҕалаһыммыттан хайда кэлбиппин кэпсиэм дии. Сүүрбэһиттис мартка сүүрбэ үс сыллаахха бу Борис Борисовичка аан бастаан кэлбитим. Дюсажа 4. Онно буоллаҕына биһини историябыт маннык выпустар ый аайы туох спартакиада ыытыбыт 85 сыллаах выпустар. Онно биһи телезнактар зодиактарынан телезнактар буоллаҕына ыытар көрүҥмүт суох этэ оччолорго. Ону токуйду сатаан бараммын одноклассникым Ачикасов Юрий Николаевич диэн Чурапчыга окко үөрэммитэ. Ол кини аатын өйдөөн кэлэммин быллаана бу Борис Борисовичка кэлэммин дьэ ыйытылаһан хайаан Антон 8 апреля бастакы оҕуска кыттыбытым, бастакы ыытыллыбыт онно Тулуйа. Онно тиэмин бастаа түспүтүм, дьэ ол кэнниттэн окко олох умайан туран киирэн. Аны выпустарга бу алтыс майга сүүрбэ үс сыллаахха бу биһи выпуспут Владислав. Онно күрэхтэһиитэр бүппэр буоллана кини бастаабыта. Биир түүн дьарыктанан баран. Түргэн диэбит. Дьоннор оннор оннук гыналлар. Вот. Ол кэнниттэн то миэнэ туох бастакы сылбар хэттэ күрэхтэһиини ыыппытым, онтон икки сылбыттан дьэ сүүрбэ түөттэн хаҕалааммын былаана сылга где-то уонтан таххалыы отучча күрэхтэһиини уопсай ыыттым быһылаах. Олус элбэх эбит. Аны миэнэ тугун форматын били выпустара буолбатах. Аан бастаан дьэ уһуктаахха ыытарбар буолабы Борис Борисовичтан ыйыттаҕым дии. Уһуктаах Алдаҥҥа били биирдэ кыттыбытым. Ол иннинэ биир нэдиэлэ дьарыктанан бараммыт. Уһуктаах өссө буолар дуу, дьарык тоҕо буолбатый диэн онтон ыйыппыппар буоллаантан тэриэхэ бар буоллахын тэрий диэтээ дии Борис Борисович инньэ гынаммыт ол уһуктаахха күрэхтэһиилэри тэрийэн хаҕалаабытым. Онтон ол хаҕалаан бараммын аны составной ох диэн баарын билбитим, лонгбоу диэн баарын билбитим, КЛБП диэн баарын билбитим. Ол иннинэ били төрүт оххоро буоллаа дии, ол иһин билбэппин. Инньэ гынан тити түт көрүҥэ туохтааммын бесприцельнай дисциплиналарга. Аны булана кыттааччы төһө элбэҕий? Дьон төһө кыттарый, сэҥээрэрий? Бастакы сылбар ити тэрийэрбэр сүүрбэ түөрт сыллаахха чэгдиэтэ уопсайа сүүһү сүүс иһинэн да аҕыс тоҕус да хайдахтыы сүүс хас эрэ диэн аахпытым онтон минустаабытым кэнники хос-хос ааҕаммын. А так бу сүүрбэ биэс сыллааҕы статистиканы ыыппыппар була уопсайа сүүс тоҕуһунча киһи буолбут этэ. Икки үс киһи олох стабильно, постоянно күрэхтэһиилэрбэр маннык кытталлар эбит. Түөрт көрүҥҥэ. Ээ, наһаа үчүгэй эбит дии. Онон дьэ кырдьык. наадалаах дьыаланан дьарыктана дьарабиккин дии. Тоҕо диэтэр дьон элбэх күрэхтэһиигэ наадыйар. Дии ону барытын наар ыйытаһа дьала. Биһи биһи да холобура коллегаларбыт эмиэ ханна буоларый, туох буоларый билэҕин дуо диэн ыйыталлар. Ону кыра да күрэхтэһиилэргэ баран кыттаарыналлар. Биир күрэхтэһии түөт эрчиллиини ол биэрдиэн этэллэр. Ону курдук буолла. Хим биир дьарык дьарык диэн атын, онтон була күрэхтэһиигэ тиэн долгуйуу да баар дии. Онон хим биир күрэхтэһиигэ тиэн хайдаҕын көстөр была. Батта дьарык түмүгэ. Дьэрэ да биһиги эми Россия призердарыгар тылы биэриэххэ, дьэ үрүҥ Россия үрүҥ көмүс призеруттан Владислав Ушницкайтан саҕалыахха. Дьэ Владислав хаһааҥҥыттан дьарыктанан хаҕалаабыккын олох биир күн дьарыктанан баран бастаата диэтилэр дии. Хайдах ити көрүҥҥэ кэлбиккин? Күндү көрөөччүлэр, мин бэйэм Хаҥалас улууһуттан Бугуньахтаахтан төрүттээхпин. Бастакы Мадьаҕаттан бары бэккэ билэргит буолуо. Так бу Александр Васильевич туохха май май туугар бырааһынньыктарыгар туох күрэхтэһии тэрийбитэ выпуспут иһинэн. Онно кыттабын диэмин ото ол били зодиактарбытынан хамаандаҕа киирэммин кыттыбытым ол ох улассан баран ытабын диэн. Ону соһуччу бастаан хааллын. Аа, оттон бастааппыт бу ким Борис Борисович тугар как раз дюшатыгар четыре буолбута. Оту бастаан кыттан бараҥын туох дии санаатын холобура? Хайда тугун хатаатым дии санаабыккын? Ону тута дьэ үөрэммиккин дии. Ити хэдэх көстүө олох биир күн дьарыктанан бараҥҥа. Бу итиннэ оҕо илигэр туппатаҕын да? Ох, олох ол туһунан олох билбэт этим. Онтон онно ол уостан ылан бараммыт ыппыппыт. Тонно кыттан бараммын то үчүгэй эбиттин бэйэм уопсайынан спортка туох сэҥээрэбин. Ол иһин үчүгэй эбит дии санаабытым уонна ол кэнниттэн тон били үлэбэр иҥин туохтааммын тарардьыаммын умнан кэспитим. Онтон ол кэнниттэн күһүн выпустар бары выпустар геннэрэ элбэх выпустар геннэрэ күрэхтэһии буолбута. Онно Александр Васильевич эмиэ звоннаан ыҥырбыта. Выпуспут чиэһин көмүскүү Эмиэ бастакы наада диэтэ. Онно кэлэн кыттыбытым. Онно ол кэнниттэн эмиэ эмиэ умнулан хаалбыта. Онно хайдах кыттыбыкыный? Онно хайдах этэй сумна кэбистэ. Тэми инники биэслэспиттэрэ. Биэслэспиттэрэ. Оло дьар тамака Училы бар деп пришел увидел победил. Данныйдах болан. А, сөп сөп. Онтон ол ондук эмиэ умнуллубута, онтон ол кыһын кырдьыбытым, онтон Александр Васильевич эмиэ дьарыктаныахха кэл кэл диэн бу ким Борис Борисович кулуубугар ойуурга февраль ыйга дьонно дьарыктанар эбиппин диэммин да дьиҥнээхтии быһаарыммытын да быһаарынаммын онно туох ыламмын онно тиийэн бараммын оҕулуммутум бастаан ол бу Дети дик хардынаада оҕулыаххына бастаан онтон иччиһин алаалан баран хим дьарыктанарга тиийээн була батта дии оҕулан баран дьарыктаммытым ол кэнниттэн дьэ бардаҕа дьэ аҕаламмыта спортивный олоҕун дии ото ол инне туган дьарыктаммыккыный Ханнык көрүҥүнэн? Эдэр сылдьан. Эдэр сылдьан туох мээчиктиир игин этим. Ээ. Спортка сыһыаннаах атын дии. Сыһыаннаах атын. Сөп сөп. Вот кылгастык хаама үрүҥ хитиилэрин республика иһигэр. Республика иһигэр бу республиканскай турнирдары кыайталаабытым, элбэхтэ призер буолбутум. Бу 25 сыл түмүгэ үчүгэйдик ааста диэххэ туох топ-16 кыайбытым байанай бэлэҕит бэйэм традиционнайынан ыппытым оттон ытар буллаам дии уонна бу составной быйыл хаҥа ол ити горнайга киирбитигэр онно бу Александр Васильевичтин биир түүн кэпсэтэн бараммыт составной оҕолунаммыт кыттыахха диэн кыттан Онно республика бастаабытым. Ээ, олох хитиин элбэх эбит дии. Онтон туохха чемпионатка бардаам дии. Так ол уонна республика турнирдарын кыайааччыбын уонна миэстэлээбин куруук. Сөп дьэрэ тылы биһиги Марианнаҕа биэриэххэ Кусатова. Дьэ, бэйэн хана төрөөбүт күнүй? Аха, дорабаларым. Бэйэм үөһэ дьааҥы Элгэһиттэн сылдьабын. Ээ, ыраах эттэн сылдьар. Аха. Онто куоракка олоробун. Куоракка. Аха. Бу спордан дьарыктана сылдьыбытын да? Бу 2022 сыллаахха Тааттаҕа киирбит. Ол онно Андросов Петр Васильевич тиийэн Уолбаҕа баҕалаахтар кэлэн. көрүҥ мастер-класс ыытабын диэн тиийбитэ. Онно тиийэн тутан хабан көрөн чэ бу миэнэ быһалаах дии санаабытым. Тигин эрдэттэн даҕаны или саннан, или ити ох саннан ытахпын баҕарар этим. Ол онтон чэ ити түөрт сыл буолар эһэп толору. А бу лонгбоунан ыппытым балтараа ый буолла, атын ох буолла диэтилинний. Ол онон ытаммын тохха чемпионат республики үһүс миэстэ буолбутум. Ол иһин ээ чэ Россияҕа да барыахха сөп эбит дии санаабытым. Онно баранча бу иһин достойно кыттаммын кэлэн олордоҕум. Наһаа үчүгэй дии. Ол үс сыл буолбут да дьартаммытын? Толору түөрт Түөрт сыл буолар. Ээ, наһаа үчүгэй. Ата эн ааҕар бу оҕонон ытыыга ханнык хаачыстыба ирдэнэрий? Бу элбэх киһи хайыра булуйу. Дьэ мен эмиэ кыттарым дуу, кыттыбатым дуу, мин эмиэ бу спортун наһаа холобура тэйиччибин, дьиһаныылары бу эн ааҕар ханнык хаачыстыба ирдэнэрий? Оны бу хаҥа хагалаары дьоҥҥо тугу сүбэлиэн этэй? Куттанабын. Бардыгар аамста киирсэн иһиэҥ саҥа ох наада диэн обязательно туохпатах билигин бу куоракка улуустарга иһин биир туохтар бааллар дьарыктанар иһиддэр бардыгар ол иһин үөрэнэр инвентарь биэрэллэр онно тиийэҥҥит биһи мин дьарыгым бу мин бу оҕо сөбүлээтим диир дьоҥҥо уже бэйэҕит атлаһаҥҥыт ытан хаалыаххытын сөп. Бастаан ол холобура туохха секция уруттаран холобура уласса курдук дии дьарыкка ытыаххытын сөп буолла дии. Уонна дисциплина надо иһин биир неделяҕа хотя бы үс күн кычаабыта. Уонна тренердэр истиэххэ надо. Наһаа үчүгэй дии. Дьэрэ Владислав, эн эмиэ хүбэтэ биэрэрэ. Элбэх киһи холобура бары эн курдук ол биир күн дьарыктаналар да кыайбаттар. Тугу хүбэриэххэ сөбүй? Оттон ити туох хим биир систематическай дьарык надо. Мин бастаан сыл туруорунар баран туохха бу Борис Борисович Борис Борисович уонна Александр Васильевич ити туохха дохсун кэннигэр балаҕаннаахха туох оҥорбуттара улукадром бары тонно охчуттар бары кэлэн субботниктаан иһин үчүгэй улукадром оҥорбуттара ол онно кэлэммин мин биир сайын олох ол хаҕалаабытым кэнниттэн олох дьаныардаахтык сайыны быһа сайылаабытым диэхпин сөп. Оҕотоҕун практически илдьибитим ол сайын. Ол балаҕаннаах киирэн үчүгэй онтон киһи бөҕөтө уже кэлэн истиһэ-истиһэ кэлэннэр дьарыктыыллар онно тохчуттар соответственно бары бааллар буоллаа дии. Дьэ утумнаах дьарык наада эбит дии. Аа, ол систематическай дьарык наада. Онтон бу составнойга бу туохха били миэстэлэһэн Россия бу миэстэлэһэн кэлбитин кытта составной аннара дьоннор ытар охторо биһиттэн ураты атын эбит. Биһи боростуойунан таһыйдыыппыт эбит. Онтон ким Борис Борисович миэхэ ону көрөн онтон били миэстэлэспиппин көрөн туохтаан таһыаналаан туох бэлэх уунна миэ аннык Ээ, тоҕо үчүгэй. Онон Борис Борисовичка махтал диэн. Махтанабын. Дьэ, Александр Васильевич, кылгастык туох сүбэни биэрэн этэ? То мин сүбэм диэн тобу мин дибин эпиттерин курдук эмиэ дьарыктаныахха наада, туохтан да куттанымыахха наада, уонна буоллаана кырдык бэйэм ити туохтарым туһунан биллэри этэбин да. 21 22 чыһылаҕа бу февральга уһуктаахха традиционный окко выпустарга барыларыгар 1956-тан 2025 сыллаахха диэри выпустарга. Ол ата практически республика тыыннаах выпустарга барыларыгар диэххэ да охчуттарга аналлаах Команда састааба хас киһи киирэрий? Түөрт киһи киирэр. Икки эр киһи, икки дьахтар эбэтэр була один трем три к одному буолуон сөп. То есть разнополый эрэ буолуохтаах. Ол кэнтэн буоллаана аны кулун тутарга Үөһээ Бүлүү баһылыгын кубогын тэрийээри сылдьабын. Ол онно түөрт көрүҥҥэ уһуктаахха. Тэнник былааннар элбэхтэр, оттон миэнэ ыйын аайы буола турар син биир күрэхтэһиилэрим. Сөп, махтал дьэ. Борис Борисович, эйиэхэ. Там мен этиэм этэ бу олунньу 14-15 күннэригэр Аллараа Бэстээххэ улахан күрэхтэһиибитин тэрийээри сылдьабыт. Байанай бэлэҕэ диэн ити сылын аайы ыытар күрэхтэһиибит. Онон быйыл ити ыытар иһирбитигин наһаа өр көрдөөтүбүт. Оннуттан ити Парус спорткомплекс администрацията биһиэхэ поддержка буолан Дьулустан Иванович тахти. Онно наһаа үөрэ көтө сылдьабыт. Онон бу өйүүҥҥэттэн уже онно тахсыахтаахпыт. Онно баһаалыста кэлэҥҥит ол күрэхтэһиини көрүн. Ким кыттыан баҕалаахтар кыттын, потому что онно ограничение суох. Быһа холоон хас киһини күтэҕитий? Хас киһи кэлии Оттон былырын 498 этибит холобур. Но быйыл баҕар аҕайыахпыт диэханыбын, потому что өр баайы көрдөөтүбүт ити миэстэбитин. Туга күнүн быһаарбакка сылдьыбыппыт. Мен абар кэлэллэрэ булуу диэм. Дөрт начал бэх буолаат. Маҕыыны киирдэх отон ох буох те. Сөп. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, оттон бу биирибит бүтэрэ тигинээн тиийэн кэллэ. Ман элбэх киһини ыҥырдахха түгүм ата ааһарабыт биир чаас олох өссө да элбэҕи ыйытыам этэ, өссө да элбэҕи кэпсиэхтэрэ этэ. Онон бириэмэбит биир чаас диэн кылгас эбит бу уонча киһиэхэ дии. Онон ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр иһэ барҕа махтал. Буолаа тура курахтыыларга хитиилээхтик аастыннар. Оннуттан хитии кэлэ турдун. Төрүт ох хайда турдун. Онон тэ иһиэхэ эмиэ барҕа махтал. Сөп, күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, маннык курдук эмиэ хас чэппиэр ахсын биһиги эмиэ бу араас спорт эйгэтиттэн Маннык интэриэһинэй ыалдьыттары аҕала туруохпут, биһи биэрибитин көрүн, холобур ылын, бу ыалдьыттарбыттан уонна оттон спорду өрө тутун, чөл олоҕу аргыс оҥостун, уонна оттон аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.